Mr. Boogaloo presents Lance Plays It All. Originaire de Montego Bay, Lance Stelwell et son orchestre proposent sur cet album Plays It All, enregistré en 1966, une explosion de sons qui nous replonge dans l'ambiance et l'effervescence musicale de cette période dans les West Indies et, bien sûr, la Jamaïque. Produit par Richard Coury et arrangé par Jojo Bennett, cet album, peu connu du grand public amateur de la musique jamaïcaine, est un album à découvrir ou à redécouvrir. Son titre « Plays It All » renvoie sur ses albums qui étaient en fait un patchwork de sons de la West Indies sur la Jamaïque, à l'instar du Grand Will William Orchestra ou encore du Byron Lee and the Dragoners. Dans ce Mr. Boogaloo Presents, je proposerai donc de vous faire découvrir 6 morceaux de cet album afin que vous ayez la connaissance de la qualité et de la qualité des arrangements de cet artiste et de son orchestre. Comme je le signalais en préambule, du ska, beaucoup de ska, avec ici le Chou-Chou Ska, morceau juste exceptionnel de ska et qui replonge effectivement dans l'ambiance de la Jamaïque de cette période. Le prochain morceau, Free For All, est aussi un morceau ska. D'ailleurs, dans cet album, tous les morceaux ska sont des instrumentaux joués à la perfection et dont les arrangements sont juste parfaits. Thank you.
le Free for All, donc ce morceau ska enjablé, où les cuivres Jojo Bennett et Tony Wong font merveille. Comme je l'indiquais, l'album étant un patchwork d'un ensemble de sons de cette période, le mambo cha-cha, la musique latine caribéenne des West Indies, El Bobo pour ce cha-cha enjablé, avec des arrangements qui nous font penser à ce grand et à cet immense artiste Pérez Prado. De ce Lance Plays It All, après le cha-cha, la bossa avec cette reprise de Cannonball à Dudley, Jav Samba, morceau juste exceptionnel. C'est aussi l'occasion pour dire que si ce disque original est difficile à trouver, et quand il est trouvé plutôt cher, les Japonais de Dubstore ont eu cette bonne idée de le rééditer, et de le rééditer d'une bonne façon, puisque le son est plutôt bon, donc du très bon travail de la part de nos amis japonais, qui ont eu aussi la bonne idée de sortir 3 45 tours autour de cet album qui reprend le jazz samba, le pick up de pieces que je présenterai tout à l'heure, le golden horse, le chuchuska, le free for all et le muffhead ska, qui est en fait le morceau hit de cet album dont la version 45 tours est plus courte que celle du 33 tours. Ici jazz samba, afro caribbean sound. Thank you.
Beaucoup d'instrumentaux et les morceaux chantés sont en fait les morceaux de rhythm and blues. Nous retrouvons au chant Busty Brown à ses débuts. Busty Brown, un des chanteurs de Lance qui était aussi un chanteur à côté de sa qualité de bassiste. Pick up the pieces. Gonna pick up the pieces when you scatter your dreams. Call up your beautiful friends, come to the party to see. I've got a feeling we're gonna be taking them right on back to me. Tell me, girl, when he makes you cry, tell me who's gonna dry your eyes. Cet album est un album essentiel et comme il est facilement trouvable en ce moment, je vous invite donc à vous le procurer. Lance Stairwell, donc moins connu bien évidemment que les artistes comme les artistes Scatterlite pour les orchestres ou le Buster Stars ou encore les Dynamites, les Crystallites de la musique jamaïcaine. Tout ça parce que, effectivement, à cette époque-là, le son était peut-être considéré comme pas assez jamaïcain, puisque influencé et avec les influences de l'ensemble de la Caraïbe et des États-Unis. Pour terminer cette présentation de Mr. Boogaloo Presents, pour cette première, le Mug Hug Ska, désolé pour l'accent. Enjoy! Thank you.
Au trombone Barry Ice. Boogaloo Presents Lance Plays It All. Et n'oubliez pas, la musique jamaïcaine est une médecine pour le monde.